Verðum með þér sólskinn, sama hvert þú fer. Sýndu öðrum hlýju, hún er mikils verð. Á vorfrosti já, það byrjun á þær er. Og flesti þá, vel fagn og heilsa þér. Frosti því flýtt, þá byrstir heim í. Sólskinn reynd og því, vekur burt og svart skýr. Fingabó, faðir. Færir mér mikla gleði að sjá þér. Ég er svo fegin að þú skuli vera komin heim aftur. Faðir, í marga nætur hefur mér dreymt afar skrítinn draum. Ég held hann sé fyrirboði eitthvað, eitthvað spennandi. Hann vill að ég sé stöðum. Eins og áin. En hún er ekki stöð. Það frábærasta við fljót er það að tvisar ferð ekki sömu á. Því vatnið breytir stöðugt er það streymi. Það er ein mann sem á sér hús og ýmis konar hnoss og væntir ekki neins með neinum hætti. Aðeins út með fljótinu, lítinn spöl, lengra út með fljótinu við sjávar möl. Það sem sólin skýr, hvers á ég völ, reyðir mig á nástæðu. Hvaða bröðum get ég beitt, get ég unnið á þeim bu. Eins og örnir fara á flug, fjallið veiti styrkin beig, eflið mig af heitum. Ef þið drepið hann, þá dey ég líka. Pocahontas, stattu. Nei! Við elskum hvort annað. Horfið í kringum ykkur. Þetta er svo leið sem hatri hefur borið okkur. Þetta er svo leið sem ég vel, faðir. Hvert liggur þín? Hey, fyrir amma. Ég þarf að tala við þig. Hvað ef ég kem ekki á frið? Hvað ef mér mistekst? Hvað? Og ég ger illt verða? Hvað ef? Ef menn hlust ekki á mig, hvað ef? Hvað ef það kviknar í skýjunum og nefið þitt dettur að? Nei! Hætti þessu! Þið kveljið hann. Þín framkoma er villimannleg. Þú og þín þjóð eru villimennirnir. Hvað? Flögri! Jón! Ég viss að þú kæmir. Jón Smith, ég taldi þig dáinn. Nú skefur fönn land og skó. Nú skjálfa tjönnöð nýsta vindsins kuldagló. En ég finn ég þokast fjær frá fólki og þjó. Nú mér því kannski best að ganga. Þetta er yndislegu dagur. Hver vill koma að synda? Svo það er ástæða. Risastór sæhestur. Svona, kallinn. Svona. Ég meiði þig ekki. Aumingin. Þú ert að vera frjáls. Það er hræðilegt að halda villtum dýrum svona í fangelsi. Hann hlustar ekki. Svo mig ei þekki og skilning hann engan á. Hann varla sér mig, hann trúir ei á mig. Ég neitt það sem mín frá. Í dag frýst ég á stað. Þú og ég fyrir fyrr. Út á heimsend og höfður er fjör. En hvernig og hvenær sem. Ég gæfi allt fyrir orð frá þér. Allt sem ég á fyrir kossa vörum. Ég gæfi allt fyrir að sjá hjá þér bros. Upp alla leið, það mín þrá. Það
sem sólin skín allá, þar er ég frjáls, þar finn ég allt, allt annað líf. Sæfinnur! Hvað varstu, hvað þetta? Bara, ja, hlutir. Ef pappið missaði þessu það! Ekkert að segja honum. Ó, Sæfinnur, hann myndi aldrei skilja það. Þetta æðislegt. Alveg eins og hann. Og augun alveg eins. Ha, Eiki, flýja burt með þér. Þetta ber svo, svo brátt að. Þú. Skrýmslið þitt! Hey, varlega, frekja mín. Við söndum, manstu. Ha! Fýblið þitt. Eiríkur! Passaðu þig! Ég elska þig, pappi. Allt gekk vel sem betur fer, aulinn kolfjöll fyrir mér. Leiknum líkur nú í kvöld, laun mín verða þúsund föld. Allt fer eins og ætla var og nú á ég hafið allt. Verðum að halda Maríu frá henni. Hún má ekki koma nálægt sjónum fyrir morgana fundin. Mér heldur ég, svona verður þetta vera. Maríu má ekkert vita marfólkið eða Atlantiku. Jafnvel ekki þig, pappi. Þú óhlýnaðist mér viljandi. Ég banna þér að fara þarna aftur. Heyrirðu það? Sjórinn hættulegur. Hvað veist þú? Af hverju sagðir hún ekki satt? Maríu, hlustaðu. Væri eitt sem ég fengi færi á að breyta. Og seint, mamma. Maríu, nei! Ariel? Já, pappi. Prinsessur kýtla ekki aðrar prinsessur með þangi. Sástu það? Ég var bara að reyna að halda uppi fjöri. Þú truflaðir systur þínar. Já, það hlóu. En ekki ég. En pappi, af hverju? Er til of mikil smælst að þú fylgir bara fjölskyldunni. En við gerum aldrei annað. Ariel. Getum við ekki gert eitthvað annað? Þögn! Ég var... Bara hlusta á tónlist í leyniklúbbi. Já, svona út með það. Það var æðislegt. Krafturinn, dansinn, tónlistinn. Það var bara eins og þegar mamma var hér. Hér horfa himins hásild ský. Man út í tungsljósinu sat ég og nú lifna ljúfar kendir og nú man ég í ar. Mömmu nú ég man eftir tónlist og ég Engilfríð. Æ, Lógi, loksins. Ég hélt við þeim að hýða sér í rygginu til eyða. Nei, stopp. Hvað að, Sherry? Því þetta vekja með mér vonir. Ég meina þeim vonir til þess eins að rústa þær. Nei, aldrei meir. Ég sagði þetta breytti yngu. Ég sagði að herran myndi aldrei leifa þetta. Ég sagði þetta jólahald var í vonlaus vitleysa. En það var rangt. Er að vinsemd og ángri
Þar vil nála Þú sagðir við þá Meðan menn njóta jóla Þá munu þeir sjá Munum við njóta jóla Aðeins eitt um ég býr Að þú farfeður mér leggjum lið Svo ég ekki smáni heimilið Heldur færi pappa sá En þó enginn hafa sé ég mér sjálfri trú Segja menn mig ættar smá Því ég húnar konur ég kannast við Aldrei mun þar nokkur þó Inni sál mér sjálft Er andstæðunni háð Öflin saman spila Ást og hatur dreigð og fals Þetta fyrst til alls Allt andstæðunni háð Öflin saman spila Ást og hatur dreigð og Þú átt þér vinn sem eigin